Кэбэлийэр ыраах Кэбээйигэ, эрэйдээх суоллаах Эдьигээҥҥэ, будулхан буурхалаах Булуҥҥа айаннаабыттара ытыы-соҥуу тустаах харах уутун тоҕо. 1942 сыллаахха Хатылы нэһилиэгиттэн хоту көһөрүллүүгэ үс холкуос Кыһыл Армия, Кыһыл Толоон, Хомсомуол 15 сыла уонна оччолорго Болтоҕо нэһилиэгэр баар, ол гынан баран хоту көһөрүллүү кэнниттэн Хатылы нэһилиэгэр холбоспут Кыһыл Сиэмэ, ол аата түөрт холкуос көһөрүллүүгэ ыытыллыбыттара. Барыта манна 171 киһи барбыта. Историяттан билэргэ курдук, хоту көһөрүллүүгэ барааччылар туох да мала-ала дьиэлэрин-уоттарын, сүөһүлэрин-астарын манна хаалларбыттара. Чуолка көрүһэҕэлээх тэлиэгэҕэ ынахтарын оҕуһу хомуйан, аҕыйах малларын ылан, үрдээх эрэйи, тоҥууну-хатыыны көрөн сатыы Бэстээх биэрэгин булбуттара. Бэстээх биэрэгэр борохуоту күүтэннэр, хас да суукка олороннор, ыалдьаннар, сорох дьоннорун сүтэриини онтон саҕалаабыттара. Кыһыл Армия холкуос дьоно Сииктээх нэһилиэгэр Говор диэн холкуоска хаалбыттара. Онтон Кыһыл Толоон уонна Хомсомуол 15 сыла холкуостар ото-маһа суох туундараҕа, бу кумах сурка айанньыт диэн аҕыйах ахсааннаах холкуоска холбоһоннор Саха АССР 20 сыла диэн холкуос буолбуттара. Булуҥ оройуонугар көһөн тиийбиттэр төһө даҕаны кыараҕас дьиэ-уот буоллар олохторун син бэркэ булбуттара үчүгэйдик. Ол гынан баран хоту дойду күнүн-дьылын, кини килиимэтин тулуйбакка уже ыалдьан киирэн барбыттара сыыҥкалаан ис тиибигэр ыалдьан Кырдьаҕастар өттөрө, кыамматтар өттүлэрэ, оҕолор өттүлэрэ ыалдьан сүтэн-оһон барбыттара. Һубу манна балыктыы сылдьан мунан-тэнэн хас даҕаны киһи суорума суолламмыта. Булуҥ будулхан буурхатыгар көһөн тиийбиттэр, тиийбиттэр 21 киһилэрин сүтэрэннэр дойдуларын көһүү кэнниттэн булбуттара. Онтон Кыһыл Сиэмэ холкуос дьоно барыахтарыттан кэлиэхтэригэр дылы наһаа улахан эрэйи-муҥу, аччыктааһыны, тоҥууну, өлүүнү-сүтүүнү көрсүбүттэрэ. Кинилэр сүтүктэрэ борохуокка киириэхтэриттэн ыла аһаҕаламмыта. Ол курдук тыла суох Уйбаанчык диэн киһи Бэстээх биэрэгэр алхас аһыҥка эмин сиэн Онно ийэтинээн борохуокка өлбүттэрэ. Кэбээйи оройуонугар тиийбиттэриттэн 25 киһи эмиэ уол дойдуга суорума суолламмыттара. Бу хоту көһөрүллүү историята сэбиэскэй былаас сылларыгар олох кэпсэниллибэт, дьон үксэ, оннооҕор биһи көлүөнэ дьон билбэт этибит. Ол гынан баран, 80-ус сыллар бүтүүлэригэр партия райкомун бастакы сэкирэтээрэ Геннадий Михайлович Сысолятин уонна партия райкомун үһүс сэкирэтээрэ Агафья Семеновна Птицына көҕүлээһиннэринэн анал комиссия тэриллэн, обком оччотооҕу уурааҕын көтүттэриигэ күүстээх үлэ ыытыллыбыта. Дьэ ол кэнниттэн обком уурааҕа көтүрүллэн, бу хоту көһөрүллүү алдьархайа дьоҥҥо-норуокка тиэрдиллэн, оҕолорго үөрэтиллэн, күн бүгүнүгэр да историята үөрэтиллэр. 1992 сыллаахха биһиги Харбалабыт Хаамай Килбэйэ киинигэр Харбала күөлүн үрдүгэр, оччотооҕу сопхуос тутан биэрбит Үчүгэйкээн дьиэтигэр Көһөрүллүү музейа тэриллэн күн бүгүнүгэр дылы үлэлиир. Бу музей суолтата улахан. Биһиги музейбытыгар республикабыт үрдүк таһымнаах салайааччылара, ол курдук республика бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев, республика президенэ Вячеслав Анатольевич Жиров, Республикабыт бастакы Ил Дархана Егор Афанасьевич Борисов, билигин үлэлии олорор Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев сылдьыбыттара, ону таһынан правительство председателлэрэ, правительство эппиэттээх үлэһиттэрэ бары бу музейы көрөн, истэн, үөрэтэн, сөҕөн-махтайан ааспыттара. көһөрүллүүтүн биэһэн сылыгар көһөрүллүү кыттыылаахтара Чурапчыга мустубуттара. Олор кэпсээннэрин, олор ахтыыларын истэн ытаһа-ытаһа уларын кэпсээннэрин истэммин бу улахан улахан историческай событие хаһан да умнуллубат туох эбит диэн ол мунньахха сылдьан бараммын өйдөбүл киирбитэ. Уонна манна туох музей тэрийиэххэ сөп эбит диэн аан бастаан ол мунньахтан санаа киирбитэ. Ону дьэ сөбүлэт инициатива комиссиялары кытта Билистага пьесаны кытта кэпсэтэммин оччолору кини арыкком идеология секретарь этэ. Олор сүбэлээннэр, туохтааннар сөбүлээннэр мин дьэ аны оскуола оҕолорун күүһүнэн музей тэрийиэххэ диэн үлэлээн барбытым. Надежда Иосифовна 1992 сыллаахха көһүүгэ барарыгар илдьэ барбыт дьааһыга. Онно хаамай илиитэ туттар малларын манна уга сылдьарын өйдүүбүн, онно оронун төбөтүгэр ууран онно туруоран эрэ онтон ылан биһиэхэ саахар, хороҕор ол бу ас ылан биэрэрин өйдүүбүн. Кини бу сүктэн кэлбит дьааһыга. Онон булан 100 сылтан таххыбыт саастаах дьааһык. Былыргы былыргы оҥоһуу олох наһаа үчүгэй оҥоһуута баччааҥҥа да бу үчүгэй баата сылдьар уонна баллана кырааската били от дьиҥнээх айылҕа кырааскалара олох баччааҥҥа да барбакка сылдьар аны кырааска был барбыта ыраатыа этэ буоллаа ону бу ийэбитин саната сырыттын диэммин бу манна Дмитрий Павлович музейыгар аҕалан манна хаалларыахпын баҕарабын. Наһаа музейы кырыы айы кэллэҕим аайы эбиллэн иһэр, үчүгэй баайы буолан иһэр. Олох Ийэм эрэйдээх онно кистээн ытаабытын аан бастаан онно көрбүтүм. Мин ханна тиийэммин оҕолонон хайдах киһи буолабыный диэн эрэнэр эрэ кэргэн аҕам буоллаа дии. Оннук ытаспыттарын онно көрсүбүт сирэйдэрэ харахтара сибилиҥээҥҥэ олох умнуллубат бу үйэм тухары. Оннук балаһыанньа биһиги дьиэ кэргэҥҥэ баар буолбатах этэ. Ыаллар бары арааһынай кыһалҕалаах этилэр. Сорохторго кырдьаҕастар, сорохторго ыалдьа сытар. Сорох ыаллар дьиэ кэргэҥҥэ элбэх оҕолоохтор тиийбэт түгэммэт бу сут-кураан дьылларга. Дьэки сүрдээх ыарахан хартыына этэ. Дьон бөҕө, холкуостар бөҕө киирэн Бэстээххэ кутуллубуттар. Олордохторо диэмэһиим биир бэйэ курдук балаһыанньалаах. Биһигиттэн туох да атына ордуга суох. Бараһа, таҥаһа тиийбэт, түгэммэт. Киирэммит өрүс кытыытыгар талахха сүөкэннибит. Дьонно баран иһэн истэбит, аҕаларбыт үөһэ палубаҕа эбит билиһэн аатахха тахханнар чэй өрөн, уу өрөн киллэрэллэр буспуту. Онон дьэ аһаабыта буолабыт, онно истэллэр бу оччо киһи өлбүт үһү, бачча киһи өлбүт үһү. Бүгүн дьэ биир эмээхини таҥаска уулаан бараннар өрүскэ ыыттылар. Хайа эрэ уу арыытыгар тиийэн биэрэккэ чугаһаабытын гынна эмиэ киһини таһааран бырахтылар. Ол дьоннор бары күн бүгүнүгэр дылы. Уҥуохтара тутуллубакка ол хайа биэрэккэ анньыллан хайа талах төрдүгэр уҥуохтара харбыта биллибэт. Дьоммут сааскыйын күнтэн ыла ытаан да манна олорор кыстыыр суох. Бэйэбит дьиэтэ туттуохайын диэн дьэ холкуоспут бырабылыанньата үбэлэһэн эр дьоннорбутлуун, оҕолуун, уруулуун өрүс кытыытыгар аҕалыллыбыт тоҥ таһа барыта муус килиэ буолбут бэрэбинэлэри илиилэринэн соһон ити үрдүк сыыры өрө таһааран дьиэ оҥоробут кумахсукка Нуормаҕын буоллаҕына балыктаатаххына биэрэллэр диэтилэр уонна ол иһин отчутаан дьахталалта дьаһайдаа буолуо бары биригээдэ буолаҕыт дьиэ дьиэҕитин ким үлэлиир нуормалар үлэлээбэт нуормалбат диэн эбит. Инньэ гынан арыычча обургу уол биһиги курдук 10 саастаах, 9 саастаах оҕолор ол үлэһит ахсааныгар киирэн нуормалаарыгын үлэһит балыксыт испииһэгэр киирэммит ол балыксыттарга көмөлөһөр аатырып нуормалап. Мас бочка бөҕөтө баһаам элбэх мас бочка уонна онно улахан наһаа улахан котеллар бааллара уонна онно үлэлиир дьоннор олорор балаакка курдук кыра дьиэлэрэ. Бултаабыт балыктарын сразу иһин хайыта-хайыталар, иһин туспа быраҕаллар, балыгын буоллаҕына хайытаннар сразу туустаан-туустаан ол бочкаларга иһимэллэр, сорох бочкаҕа угар, сорох бочканы хаппахтыыр. Дьэ ол бэлэм буолбут бочкалары сорох катердар кэтээн турар буолаллар, онно илдьэн тиэйэллэр. Иһэ буоллаҕына ол котелга быраҕаллар. Дьэ ол котелу хайыны быһа оттуллар. Дьэ ол маһын үлэбит бу биһиги оҕолор үлэбит. Сайыны быһа өрүс биэрэгин устун ол хаппыт өрүс аҕалбыт маһын көтөҕө-көтөҕө аҕалан дьэ чөмөхтөөн ол котел анныгар ол үлэлиир дьоммутугар уот оттор мастарын бэлэмниибит. Сорох балыктарын баллаҕана тоҥороллор. Дьэ ол тоҥорор ледниктэрэ биһиэхэҕэ кумах суркена уже миһити ербитир оҥоһуллубут сүрдээх улахан бөдөҥ курдук маһынан оҥоһуллубут истиэнэлээх подваллар бааллара. Ону дьэ ол ити кэнники оннук подвалы күһүүргэ оҥорбуттарыгар мин аҕам онно дьэ үлэлэспитэ. Ол подвал билиҥҥээҥҥэ бу үлэлии турар этэ. Уонна онно ол аҕам тутуспут арестовец дьиэтэ баара, ол уонна улахан ыскылааттар бааллара. Итинир батын ол чурапчылар көһүүттэн тиийбит дьоннор маастардаан оҥоттордообуттара. 45 сыллаахха дьэ күһүн тиийэн кэллибит. Бэйэбит тугу хатыырбытынан. Дьэ ол кэлэммит, Чурапчыга кэлэн үөкэннибит. Ханна да барар сирбит суох, дойдубутугар тахсыахпытын барбыт сирбит өтөх, дьиэ-уот суох, аһыыр ас суох. Чурапчыга кэлэн аҕам үлэ көрдөһөр буолла. Онно Попов Дмитрий Сидорович диэн оччотооҕу үөрэҕэ суох буолан баран өйдөөх, улуус салалтатыгар өр сыл үлэлээбит киһи, Промартел дириэктэринэн үлэлиир этэ. Аҕам тутууга үлэлээбит ууһун билэн дьэ үөрүүнү кытта ылан столярнай сиэххэ аҕам үлэһитинэн киирэр. Уонна ол швейнай сиэххэ ийэм остуораһынан киирэр. Инньэ гынан дьэ нуормалар службалаах буолан хаалабыт. Карточка диэн оччолорго карточнай систиэмэ. Дьэ ол карточнай систиэмэҕэ ийэм, аҕам, мин киирэбит. Ол биһигини табарбыт икки убайым буоллаҕына, ол көһүү тугар тэрээһиннээх туох суох буолан хаалан хаалбыттара иккиэн. Олох уларыйыытыгар история хайаан да хаалыахтаах. Улар туох кэмин баҕарар баҕам диэн ону барытын урук уруку куһаҕан этэ. Урук оннук этэ, ол оннук буолбатах дии суохтаахпын. Баары баарынан олоҕу кырдьыктаахтык сыаналыахтаах билигин. Быйыл бары билэрбит курдук, көһөрүллүү 80 сылын бэлиэтээри сылдьабыт. Онон дьэ бу сыл устата уонна бу сыллар инники ааспыт сылларга биһиги бу музейбыт үлэлии хамсыы турар. Сыл музейбытыгар сылга бу пандемия диэн ыарыы кэлэ илигинэ музейбытыгар сылга балтараалыы тыһыынча киһи сылдьан көрөн-истэн барар этэ. Араас таһымнаах делегациялар Онтон бу быйыл ол да буоллар биһиги бу салгынынан, куйаарынан эмиэ музейбытын сырдата олоробут. Уонна оттон ол да буоллар музейбыт бу элбэх кинигэ таҕыста уонна оттон экспонаттарынан эмиэ байытылла туруон баҕарабыт. Онон дьэ бу көһөрүллүү кыттыылаахтарын бу аймахтара, ыччаттара, дьонноро, оҕолоро бу биһиги музейбыт өссө хаҥыы, сайда, кэҥии, үйэтитиллэ турарыгар манна дьэ музейга эһиги дьоҥҥут-сэргэҕит туһунан тахсыбыт кинигэлэри уонна оттон баар буоллаҕына экспонаттары даҕаны үйэтитиигэ биэрэргитигэр көрдөһөбүт.